Ate Nicole, dinadrive si Maki. Doon daw, Nicole, papunta daw sa'yo. Oy, nako, delikado dyan. Oh, baby, kapit. Oo, ya mo, titingin lang siya. May bata! Titingin lang naman eh. Mama! Nicole, huwag mo akong banggain. Si Nicole, ayun, dinadrive si Maki. Ayusin mo mag-drive, Nicole. Ikaw, baby, kaya mo mag-drive mag-isa? Sige nga, ikaw nga, baby, drive mo. Patayin mo yan dyan, Nicole. Oh, ikaw. Tapakan mo, sige. Atras, baby. Reverse. Go. Ikaw, galawin mo yung manibela. Ayaw mo siya, ate. O, drive ka na lang ni Ate Nicole.